Inā te ohorere o Hera Gibson ki te rongo, kua whakawhiwhia ia ki tētahi o ngā tohu a te kāwanatanga i te huringa o te tau hou. He pou kua roa nei e hāpai ana i te reo o Ngāti Porou i roto i ngā kōhanga reo me te hapori whānui. He kuia morehu kua 21 tau e hāpai nei i te kaupapa o te kohanga reo. Nō te mea ka reo i ako ākua ki tamariki ki te kōrero i te reo, Ka tīmata au, ka whakaaro, me, me ako pē i ngā mokopuna, he tīmatanga tērā. Koinei te reo tūturu o Hiruharama. He aha tō mahi? Kimi i ngā rare. Kei whea ngā rare? Nā wai ngā rare? Nōna te hiakai ki te whāngai i te reo ki ngā tamariki mokopuna. Koirā te pūtake o tana tohu. I a au e mahi ana i roto i te kōhanga reo, whakapau kaha au ki te whakaako i ngā mokopuna ki te kōrero i te reo. He mahi tino pai ki a au tērā. Kāre he mahi tua atu i tērā. E pūmau ana a Hera ki te kaupapa o te kōhanga reo. Engari hei tāna me kimi ara kē atu hei whakapakari ake. Ki au nei me whakamāro ngā ture mō roto i ngā kōhanga reo whakahaere roto ngā kōhanga reo. Ko roroa e totitoti haere ana te kaupapa nei. Āe, kei te totitoti haere tonu. E hika mā, he wahine ringa raupā tēnei, ahakoa i roto i tana hapori, i te kāinga rānei. Engari i runga i ōna hīkoitanga kua kitea ia kei te memeha haere te reo. Ahakoa tō rātou mōhio, tō rātou matatau ki te kōrero, engari, te nuinga o te wā, ka mutu ngā tikanga mō te reo, mō te kōrero, mō te waiata i roto i te reo, ko huri rātou ki te reo Pākehā. Āe. Kāre au mōhio me pēhea te rongoā i tērā āhuatanga. Pirangi keke kōrua? Āe. 79 tau te pakeke o Hera i tēnei marama. Kei te tīmata ia ki te kōhanga reo o Te Pūtake Whakatipuranga i tēnei tau. Te wā tonu, kei te oro aku waewae. Ka piko ngā waewae nei, ā, ka tuohu te tinana, Ko tae pea ki te wā ki te noho ki te kāinga. He aha he tauira i tua atu i a koe, e kui? Irina Smith, Te Karere.